Askïkipan taqinitaki, walikiskaptati, mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Tribunal de Justicia Deportivaxa Bolívar Tamar 30.000 franco suizompiw juchanchi, kunatixa ch'amanchirinakapaxa Serginho juparuwa arch'ukïwinakamp jisk'achapxänxa. Kurt Rein jupatakixa janiw askikit chhijllawit jaqutapaxa. Ukhamipanxa jupax vueltat uñakipatäpan, kunanakati jan phuqt ukax sarakiwa. Niyasa jupax janiw socio activo uka chimpunïkatänati. Kunjamay mayïwipax mischini. Buonanotex Wilson Mantamaruw purispa, kunatix p'iqinchiriñataki chhijllayasiri Gary Soria jupaxa 190 jan ukax 99 por ciento Wilson Mantamar purin siwa. Ukhamarakiwa Willy Barbosa jupax Wilson Mantamanwa torneo clausura yant'aw anatani. Aka anatirixa Bolivia markan anatañ yatxiwa, kunatixa The Stronger Tamanwa anatawayi. Fabio Vieirax Arsenal taman anatani. 40 millón euronak Porto tamar paylli. Aka tamaruxa kimsa anatirinakaw aka mercado de fichajes ukan purxi. Arco jark'iri Matt Turner, ukhamaraki golanak uchiri Marquinhos. Jichha saxra uruxa Sadio Mané jupaxa Múnich markaruw puri, ukanxa uñakipayasxiwa, 3 maranakatakiw contrat rixintäwipaxa. Bayern Múnich tamaxa 32 millón euronak Liverpool tamar payllani. Variables ukampixa 41 millón euronakaruw purispa. Axel Witsel anatirixa mä amtäwiriw Atlético de Madrid taman purxi. Aka anatirixa inakiw purini, janiw payllapkanit jupxatxa. Jupaxa 33 maraniwa. Diego Godín anatirixa Vélez Sarsfield tamanwa anatani. Jupaxa Atlético Mineiro tamanwa jichhakamax anatanxa. Twitter tuqitwa productor musical Bizarrap jupaxa ukham yatiyi. Godín jupaxa 36 maranixarakiwa. Lukakuxa Inter de Milán tamanjamakpin anatani. Jichhpachaw Chelsea taman mistuni. Sititjamaw Inter tamar sarani. Ukhamipanxa Fabrizio Romanotakix Inter tamaxa 8 millón euronak payllani. Ukat mä temporadatakikiniw aka cesión ukaxa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.